DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 2:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Napapanoon naman ang mga hotel sa kaiwasan in Manila nagsiserving quarantine facilities. Kasunod ini kan padagos na nag-iitaas ang bilang o nabilang kan COVID-19 sa nasyon. Sigun kan Department of Health o DOH Undersecretary SN Treatment Zar Leopoldo Vega, puminakol na sa 82% hali sa 80% ang occupancy rate sa Metro Manila hotels. Sinabi niyang pigkukulang na nin mga isolation as in treatment facilities sa Metro Manila dahil sa mga nag-aabot na returning overseas Filipino o ROFs as in Overseas Filipino Workers o OFWs. Siniguro man ni Vega na naghahanap na ang gobyerno nin mas dakulang facility sa Subic. Hinagad naman ninda sa Department of Education o DepEd na gibuhon ng unang quarantine facilities ang nagkaperang pampublikong eskwelahan sa nasyon. Yan ang pangalas 2 na barata, haligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na yan. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando D. Cabredo na kami. Hindi mo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemes na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex Workis yan, sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo
sabor ng Bimbi Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Bifex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Climax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Porque sabes que te quiero. Hep hep! Hooray! Porque sabes que te adoro. It's Saturday! Present. Estás en tu derecho, pero te Pag Saturday, si Kuya Mike absent sa school. pido y te pongo en. Present sa DCGB para Of sa course. Usapang Pamilya. Yes. Hey! Maray na hapon sa mga nag-aantabay ngunyan. Naaldowning Sabado mga tugang petsa 27 na kan bulan ning Marso. Madalion sana. Katapusan na naman partner kang ano ta. Ini ko ta na panahon na ni Kuya kung warang pandemic, yun ni so panahon na dakol ang mga handaan. Iyo, ha? Ng mga Pistahan. Oh, Graduation. yan. Siribot-sibot ko taon niya ng mga aki, ang mga so mga estudyante tabagang mga aki na nagapreparar. Ubus na naman ko ta so isparago sa likodan me. Oo. Ngunyan, 2 taon na nakakaangos ang Isparagos. sabi ko makakataramsan. Ay, salamat ngaya. Madaba, matalubo ngaya ako ngunya. Ha? Kaya sa mga isparagos. Ano? Kasi puon sa kindergarten, by preschool, kinder, elementary, high school, and kolehiyo, nagagamit ka ng isparagos. Ah. Yan ang sa mga araw kaning panahon, ano? Yaw so asparagus sa mga rose. May naling ako kato snow bear. Dulce logo dulce. Dulce. Naubos ang dulce ni Tia sa eskwelahan. Pag mga araw kayo ni. Siyempre sa mga kaakian na maski day pa sa may mga award, recognition sa graduation. Kikulintasan iyan. Ano? Pero ngunyan, so pagkatara mo, asparagus. Oo. Dahil sila makaligtas sa mga plantito and plantito. Oh my God, kinagsalida ko yan. Matanong ngayon ako kay asparagus. At least, titanom. No, titanom. No? They piputol. They piputol, nalilag sa kaliwang dibdib. Saro yan sa mga maray, kung so teacher mo yang may gigibuhon nga, kung mo yan magtukaw na sa lamisa,
yan ang maray ipadrawing, bilang mo niya doang kupirang dahon. So, ito. asparagus. Eyo ano, sa mga kaakian tangon yan, dai nakakaluwas, dai nakakapasiring sa eskwelahan. And then, sabi kan iba, nasasakripisyo da so pag-eskwela, no? So, nakukuang leksyon Ayo. sa eskwelahan. Pero pinagigibo man pagagiraray kang gobyerno para mataparan so mga pangangaipukan sa tuya ng mga kaakian. Yes. No? Dako lang ang pigigibo actually, kuya. Na may masasabi ta na pigre-reparo man gila yun. Yes. So, Ano? ikaw kitang mga paagi, may mga programa na pigre-reparo kung ano ang realidad ngunyan ka mga kaakian ta sa lalo sa pagklase. Yes. Okay, Kumusta hunta sa mga kaakian mo yan? Maray man na mahirasan ta man lamang sa mga pera. Ano ang mga dapat ngunya na reparoho Oo. sa satong mga kaya. Lalo sa mga durudaraga sa soltero na kuya Yes. Sa may mga pagbabago na iyan sa indang mga lawas. Bata day ta na mamalayan. So, aki ta pala na ano iyan, sa mga aki ta, sa mga aki tang daraga, sinsultero, dahil na pala pwede pag patururugo na magtarani. Correct. Totoo yan. Ano? Maski ang iba nga kung kaya man sana matawanan ki separate na kwarto. Kondom, babayan condominium, na, oo. condominium. Kung kaya. Kung kaya. Separar na kwarto. Girls room and boys room. Laga na ki-divider. Ibaga, maski so, ano yan, maski bako simentado. Mas bago sana. Maski plywood sana. Lag mo sana dyan, so, anong pud gayan? Dahil na kita makukibrand. Bikini men. Sige. Riparuhon taan sa tuya ng mga kaakian, mga tugang, ano, kay puha. Baka na, minsan kaya baga bilang sa rumagurang, gano'n nalilingawan ta naman na, sa oral daw tang kaibanan, Kuya Mike, gano'n na papasipara ta ang pagtalubo kan mga kaakian ta. Yes, kuya lalo so mga parents na busy. Oo. May negosyo, working parents, medyo may panahon na yan na itatao sa mga kaakian. Alagad, may panahon na papasipara maninda. Lalo kung dakulon nga ang pigpapagibo sa trabaho. Yes. Nene nga ikaw mo nang bala, maali na tolo. Dahil na natatawanan ki atensyon na marhay, no? So paano ta kuya may kriparuhon? Ang inot baga kuya ini mga daraga soltero na may mga pagbabago iyan. Ang primerong dapat na reparohon ka mga parents sa mga kaakianaro kayan, adolescent. Uning bigapod na physical changes. Physical changes. Kung sa Tagalog, pagbabagong physical. Yan. Physical na pagbabago. Diyan kuya nangyayari ang pagdakula. Paglangkaw. Pag tubo kang mga bigapod tang parte kang lawas sa lawas kang mga kaakian ta. Sa panagdadakula na, may mga kaakibat man iyan ng mga nagrulwas na nagiging adult na. Yan. Kumbaga, adolescence period. Reparohon tayo ni mga kaakian ta sa pigaapod na sanitary part kang lawas kang mga kaakian. Nakakaligtaan na paparamdam mo asin tuturuan kang parents. Magikan diyan kuya maringon yan ta. Dahil ki face to face classes baga. Pag ito so may mga pagbabago sa parong mabubuli or makakantsawan sa mga kaakian. Yes. Pag day na aakudiran kang parents. So iyan ang very basic na na paarugon ta. Kumbaga ini mga kaakian tangon niya na So kalinigan ba kang lawas kuya pagpagunting. Pag kang kuko, very basic pero alagad dahil sa kabisihan nakakaligtan ini kuya ikang ibang mga aki. Yes. Ili nga daw tabi diyan do mga
listeners. Paro nga daw ngaya kung nagsusuka-suka si Buboy o si Bibi. Kusido. Ah. Marawat ka inon o ay bako paksiw. Ilingon ang kuko, mga akin ito. May kiray ba yan o dae, no? Baka pwede na pati tuluhan. Bako pa ng kiray. Ano na yan? Ano yan? Buhok na sa payo. Pero iyo mananggan, yaw na sa pagreparo kan sa tuyan ng mga kaakian, adolescence period. And then yun na nga ni sabi mo nga ni nag-iba talaga ang parong, nagbabago, nagkakaigwa kang so sabi kan pagayon-gayon nun sabi nga ni apod kaya nagdadalaga at nagbibinata na amoy, di ba? Dahil paglingawan na lalo sa mga daraga, nagduro daraga, bakalan ki mga panggamit na pangdaraga. Oo. Ayan sa mga ano yan, pamon. Oo, pabangal, mga kulon. Yan. And So kung nag-menarch na. So ano po kito kuya Pad. Yan. Pad. Ikaw Dahil ko kaya yan aram, taday ko nag-agi dyan. Ika Pad. Sa mga mga roll-ons, mga deodorants, tamuhon yan. Oo. Bako yan, napod kini. Bako ang luho po mga tugang. Basic need yan. Basic needs yan. Pag napabayaan yan, kuya, madaraga. Lalo na summer, Kuya Mike. For life, yaon yan dyan. Kaya dapat, ngunyan pa sana na may mga pagbabago na sa physical ang mga kakian. Reparohon. Correct. No? And then, syempre, turuan ta magkarigos. Magkarigos. So, pagbado, pag pigdadaplos na, pagpalit kang bado. Bata may mga bado, Kuya Mike, na garo din na uulian. Yung pag mas kininabahan mo na. Kaya ba kung minsan, i-discourage na ngunyan kuya, magkuta magano. So, masukul nga ka. Pag mamakal ka mga bado. I-discourage sa fitting room. Oo. Kaya lang, dahil may iwasan na dapat talaga i-fit mo kung piyot man or maiwas man na marami. Maray kong fit na fit. Kaya araw ka, may technique ang iba kuya nag-sulog ki t-shirt na manipisa na para pag fit mo, sa t-shirt. Oo, day nalalapatan kita kang ingat baga kitang pwedeng makakuha kita o makashare. Makashare. Di ba? Hindi ba kita mag-share kung iwa kita ka iyan. May mga paagi po mga tugang na para maiwasan diyan ng mga araw ka na bagay. No? So iyan na reparuhon ta. Reparo. Yes. Reparuhon ta ang mga kaakian ta, no? Especially ining mga transition. Yan. Transition kan part yan kang developmental stages kang tao na nag-aagi sa araw kayan talaga. Yes. Normal po iyan, Normal yan. Normal po iyan, no? Turuan ta kung paano yan maiwasan, no? Mga pagbabago sa boses. Iba. Ako, nagsusultiro na ako kuya. Nadakula ang Adams. Ang Adams apple sa mga lalaki. May naararamang boses bigla. Yes, kuya. Pag-abot iyan kan 12 anyos, 13? Mga arka na edad. Mga teeners, garukan. Pag nag-edad yan na 11, 12, 13, arka, yun na yan. Yes. Uni pa sa mga kalalakihan, Kuya Mike, no? Pagka edad ki 12 or pagka graduate sa elementary, yao naman dyan supig-apod na pagtutuli. Ngunyan ko tayo ng malawag na puun ngunyan na Sabado. Masabay. Nakaisked ka ko ta. Kinurab ako. Masabay ka? Masabay. Masabay na ko ta kit. Sabay na ko ta kit. May masabay man na tara digo. Kuya Nald, masabay ka naman. Pero bako ka raw, iyan ng during summer season. Yes. Pero ngayon na ba sa eskwela, no, paano daw ini? Pag nagagawa ki ora na bakasyon, siguro ko that's the time. Yes. No? Kumbaga,
ang mga parent lalo so may aking lalaki. Mhm. Dahil ini pagpabayaan tabad gumurang na. Gumurang bagayan. Nakapareha sa tungdo. Kung karon siya wala kang friends. De pang may Yeah. may istorya ka yan. Sige daw. Mamangaya, bakasyon na. Mapatatak na ngaya ako. Saan ka man? Inaprobahan kami na approve so ina. Approve so ina. Pero pick upot, saan ka ngaya mapatatak? Duman nga sa, undyan nga sa Balyong Baryo, igwa ngaya dyan, 500 na ngaya ang bayad. 500. Uni ngayon oy, sang ribo. 500. Sarang ribon tinao. Sang ribo tinao, kangina. Isabay mo na nga si papa mo. Pag wala ko, may regalong kinito sa akin. Pero saro po yan sa mga transition, mga tugang. Saro yan sa mga dapat na isipon ta, no? Kung arin sinda or dapat na baya. But anyway, may mga ano yan na nasa oras naman. Kung kaya na kang aki, kaya na kang buot kan aki, why not? Diba? Pero ano yan, kita magadigdi sa tuya sa Pilipinas, yan talaga usually, pagkatapos ng elementary days, no? Yaon yan dyan naglalaog na magpa-tatak Kung sa minsan, Bicol. may mga programa man kuya ang ibang organisasyon. Kaya nagkakagawa ki mas tuli. Oo. Kung may mas wedding. Nagdadarayo man sinda. Mga doktor ini kuya kung minsan. Kaya sa mga buro barangay po dyan, pag igwakaan, Aprobitsaran ta na. Dahil pa kaya sa muya ka yan. Dahil pa kaya sa Kuya Mike. Pwede ka magsurat. Baka yun na Kuya Mike ang Pag-asa. simbag. May nagtubod nga kan sa tuya. Kamu ngayang duwa Baka may mag-text sa tuya na profession sa arukan. Available nga ako for free. Okay. Sige. Yung primero pa sana ito kuya physical changes. Physical changes. Yun po yan, physical changes. Okay po ang Tamariparo kasi kulaw na bagay po dapat maturuan. Lalong-lalo na sa mga kababaihan. Ang primerong apod kaya na ko kaya ayan aram mga terminolohiya ining primerong buwan ng dalaw kan aki kan babae. Kay puhan talagang i-educate kan ina. So ina syempre taba ko man so ama. So ina ka ma-educate. Ay ba kuya tigalihan yan. Mahiin ka dyan. So nga damali ang punggod. May pigigiribo ako. Si mama ninda ang so ina dapat. So ina ito siyang nakakaisi ka yan. Siyang nakakaaral ka yan. So sa pagpatuli. So ina so ama naman. Oo. Paano wala budget so ina. Oo. Paano arungay ka ng pagsapa kang bayawas Pero yung pag-ibog ang bado-bado. Pero sa hospital, pig-discourage hindi itong bayawas na ito. So mga typical, na sa mga traditional na pagtutuli, yaon talaga andyan. No? Yan na. Physical changes. Kay puhantang riparuhon yan. Physical changes po. Dapat maantabayan ng tasinda dyan, and magiyahan ta po sinda sa tuya ng mga kaakian. Okay? Ang sunod sa physical changes, Kuya Mike, behavioral changes. Behavioral changes. May mga pagbabago sa behavior? Mga pagbabago. Pan nagdadaraga sultiro na kuya medyo papasiring na sinda sa pinong lalo ang mga daraga. Papapino na ang gari nagiging ang sinda so iro conscious na. Sa pagtukaw nga dati sana upong lalaki. Ngunyan dapat ito naman ang reriparohon man kang parents. Yes. Nene, aro ka ng pagtukaw. Nene, ang panag-uulok niya, maaro ka. Bako na so, dating pag-ulok mong luwas na, mailing mo na digdi so, ngala-ngala. Sa tonsil. So, iyan, behavioral changes. Ini ang magayon digdi sa tuya sa Pilipinas na very particular kani ang mga magurang ta. Medyo nahihiling ko ang suporta kan mga magurang ta pag-abot sa mga araw kaning bagay. So mga daraga ka na baga ngaya. 'Di ba? Iyan ang pigsasabi kan mga magurang ta usually, daraga ka na baga ngaya.
Soltero ka na baga ngaya. Correct. Bago ka naman ngaya aki. Mhm. Di ba? So, Kaya kumbaga ano mo so tataraman mo ang ang aki tataraman ta na. Nini aro ka na expectations ko sa imo. Ta ni aram niya kumbaga kapag data siya tigtaraman kang sa tuya na pigpapasunod ng mga gawi bilang daraga asin soltero. Dadakulaan iya pag-una niya so sala na gawi niya so pang-aki na hanggang pag arog sa na ka ito. clueless hinda ka ito. Yes. Dapat ano ta sinda ikagay. Mhm. May mga sa pagkaon, kumisan may mga pang-aki na gawi ba sa Oh, panagkakaon. siguro nagkakawat pang nagkakaon, Oo. no? May mga kumisan may mamati ka nagsasapa, nagtatanog Minsan nagtatanog ang kutsara. Tuturuan mo. Diba? Ang aki ba siya okay lang. Pero habang noy, araw ka ng pagsapa. Yeah. Mga Dahil simple nagbubuka yun ang sa ngimot, nabaga. mabukas na pag malaog na so pagkaon sa ngimot. Yan. O pag yaw na sa pagkaon sa ngimot, magsapa, dahil na nagbubuka ang ngimot. Correct. Diba? Pag may Ang bisita, Nakasilda ang, tama ka. pag may bisita sa harong. Oo. Pag may nga kaistoryahan nga kami, anong mga dapat nina, Mhm. may igwa ka ki pigsiset na behavior ka mga aki. Dahil Na maski ka- dahing bisita, tutuulon mo na sila Oo. yan. Tayo na sila na nakikigig niya. Pag may Correct. bisita nga pala nga, iruluwas nga sa mga maray na gubing. Oo. Pag may bisita ngaya, ano ngaya, magbado ka man ngaya kang bako man ngayang makasupog ngaya paghilingon. Oo. Siyempre, kung nakapangharong ka man baga, siyempre, awkward man. Oo. Kumbaga, igwa kay mga pagbabago. If ever there are visitors na minaabot sa Satuya, saro pa yan sa iti-training ta sa mga akin na sa pagsimbag sa mga gurang. Correct. Kung Ang bisan pag-akomodar baga- kan bisita. Yan. No? Ano ang gawi na gigibon pag welcome kung mabisa, ngunyan baga medyo may mga pagbabago ngunyan. Kaya iaangay taman kuya Yes. Tanganing sinda pag nagdakula maging marahay na Matutudan. Oo. Matutudan. Kaya maring yang aki ingin Oo. may mga comment na Ako, nauugmahon ako sa mga aki na. Halimbawa, kitang doon nag-iistoryahan, maghampangan kita. So, minaliklik baga sa likodan mo or sa likodan kang kaistorya mo. Never nang gadiyan minaagi sa tahaw, kan duwang taong nag-iistoryahan. Correct. Nauugmahon ako pag mga araw ka ng tatao. aki. Tatao ang aki. Pero kung igwa man na Bala, nag-iistorya ka mo, agi. Garo, distraction na sa satuya. Tapos, garo, kulang sindaki sympathy. No? Sympathy. Na kung ano nga ang mamamatean nga ka to, kung nag-uuron ka mong duwa, aagihan mo sa tao. Iyo. Diba? Kumbaga, gari de ka muna iling. Oo. Gari baga so, ano ka mo dyan, pag-agi niya, wala lang. Iyo. Yan po, saro po yan. Saro yan saro sa mga nahihilingan mo kung ang aki igwa nagmamasid sa iyang palibot na kung halimbawa ang duwang tao na nag-uuron, never maagi sa hampangan nindo. Yes. Or kung day talagang no other way, no ma-excuse, no ay excuse me po ngaya makiagi ngaya kami. Pati sa words na tigagamit Oo. mga araw ka. Magayon pag pag ilingon, pag mation, na ang mga kakian ta, may nauukudan na maray. Yes, pag inagihang kita kaan Kuya Michael ba, ay excuse me po ngaya maagi lang po ngaya kami. Bumalik-balik ka diyan, sige okay lang. 'Di ba? At least nahiling mo kaming duwa, naagihan mo, 'di ba? Kaysa sa balaw bagaw kung sain, no? Minsan medyo aputon mo baga sa sadir mo, sisay ang magurang kay ni. Mabalik poon sa to ng mga magurang. Correct. 'Di ba? Mabalik Correct yan sa satuya. So, ngayon pigibok ang mga parents. Dahil ngayon naturuan niya ang maray na ugali. Ang nga, arog man ka niyang naiiling na gawi sa magurang. Yeah, so environment nila. Arog ka ito. Kaya maapot, sisa nga ang magurang kay iyan. Mina-reflect yan sa satuya, sa mga magurang. No? Mabalik yan sa satuya. Speaking of mabalik, Kuya Mike, mabalik kita. Makalipas kan mga pagiromdom. Di ko na gets, Kuya Naldo. Di ko na gets. Sige. May instruction. Iyo. That lang.
Okay, sige. Ayan na, sige. And babalik kita makalipas po sa tuyang mga pagirumdom. Oras niya to, alas 2:31. Ang oras na yan, hatod po sa tuya kan LCC. Feel the heat of summer as LCC Supermarket brings you Ready, Set Summer Promo. Hot deals await you from March 25 to 31. Like buy 2 Coke regular 1.5 liter for only 110 pesos. Save 10 pesos. Buy 4 take 1 Nestle Chucky Calcien 180 ml for only 74. Save 1 or 18.50 pesos. Tide Perfect Clean Powder Garden Bloom 725 grams plus Downy Garden Bloom Laundry Fabric Softener Refill 670 ml for only 184 pesos or 184.40 pesos. Save 36.60. Sunsilk Shampoo Strong and Long Green 350 ml for only 138.75 pesos. Save 46.25. Buy Selecta Supreme Ice Cream 1.4 liter. Free Selecta Supreme Ice Cream 3-in-1 1 liter for only 250 pesos. Save 99 pesos. Don't miss LCC Supermarket Ready, Set Summer Promo from March 25 to 31. Visit any LCC Supermarket near you for more hot offers. You can also like and follow us on our official Facebook and Instagram account at LCC Supermarket to be updated with our promos. An oras hatod sa Indokang Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Surf powder with Active Clean. Singaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus Brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Si Ginubatan Councilor Randy Gata, kan La Hacienda Spring and Nature Resort na makukuha sa Kibungbongan, Ginubatan Albay, minaimbitar sa Gabos na magpasyar sa pamosong lugar na paborable sa mga turista. Presko ang kapalibutan, kumpleto ang mga pasilidad, tulo ang swimming pool, may pang-aki asin panggurang. Apwera ka yan, pwede pa kamong mag-overnight dahil iguanin mga rooms na pwede sa honeymoon asin pang familia. Mahiwaso ng Hacienda Spring and Nature Resort, may safe na hanging bridge, mantang inipano nin kakahuyan. Orgolyo ini kan Ginubatan. Ang La Hacienda Spring and Nature Resort nag-aakseptar nin catering for all occasions, team building, birthdays, reunion, prenup, children's party with clowns, conferences, asin iba pa. Hanapon o i-contact si Councilor Randy Gata sa 0908-817-5303. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help to protect. Choose Nido 3 Plus. Next na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex na!
tubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Plemex. Pitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Si Kuya A, Usapang Pamilya sa DZGB. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes. Nabigla ako kang headset. Nabugnot. Anyway, balik kita sa tuyang programa, Usapang Pamilya with Kuya M or Kuya Mike. Mga dapat nga to, mga tugang na riparuhon sa mga kaakianta. Inot nga ni itong physical changes, behavioral changes, and the third is Malog na rin kuya yung pigapod na substance use and abuse. substance use and abuse. Yan. Kasubangge, may kampangan akong koro-istoryahan, may manungod ka ni kuya. Nang yan, i-share niya sa muya duman sa sa family conversations mina. Hanggang pala nung yan kuya very rampant man yun Kumbaga, ang nangyayari, so mga dati talagang may record, yung manggila yun. Ayo. Binabalik. Ngunyan, ang niya, may mga nailing siya mga kaakian na kung parent itong nagigibo, naiiling na mamati halimbawa, na experience siya kang aki, nadadarama ng aki lugod. Kuga, very alang ka talaga ang factor na so pigapod na modeling kang parents. Ngunyan, kung ang parent pagaday man, dahil nga kita imbulto sa arukaan. Oo. Ririparoon taman gulyon Takong may mga peers yan, may mga barkada lalo, ang mga lalaki. Dahil aram, panagluwas yan sa harungta. But out of curiosity, dahil niya aram ito, niya, baluan na ngayon friend. Testingan na ngayon Kumbaga, there are times na mabibigla na sana kitang mga parents na baka so akita. Day taram. Nakalawag na pala, nakatana na, kada bis na nag-earling sa mga magbarkada, nagigiribok i-aro kaning pigaputang illegal drug abuse. Illegal drug use inda. So, kumbaga ining pag dito nariparo kuya ang epekto kani sa aki, daraga soltero. Grabe ang niya kuya apektado ang pagklase, baka so alaw sa pigtatao mo, pero may kulang. And eventually, pag wala na yung kipambakal na nangangay po na adik na yan, yan kuya makakuanan kang bako niya. Maikit na. Yan, maikit na. Ma-provide sa naso pangangay po niya. Or mabakal na siya kan mga bagay-bagay na igwa siya o ipapabakal niya. Kaya ang mga pigigibo pala ng kuya so mga pigapo na juvenile delinquent, konektado pala iyan na ini mga petty crimes, mga konektado na possible alangkahon ang na nagagamit sa aki. Pag may mga pigigiribong mga nagakomit ka mga bawal. Oo. Na nagigibo ka mga dai dapat gibohon. Na ito nga nagkukuha. Kasi para sa initong pigigibo ninda. Yes. No, ito so pinakaugat. Oo. May pangangaipo sinda. Yes, kuya. Kaya pag gariin pigapod na so mga points na pag nailing mo ariparohon mo tulos,
kumbaga, have a, so maray na uron-uron sa akin mo. Oo. Natata naghibo mo ito. Oo, yan. Natata nag-aarog ka kayan. Para sa iniyan. Yes. Di ba? Sa ngunya na panahon kuya very open baga ang social media. Dakulon ang influence kayan sa mga kaakian. Where in fact, na virtual ang friends niya ngunyan, baad kung ngunyan, nagagamit itong so social media account na sa mga araw ka nagibo. Sa mga turo transaction, ma-eyeball nga kita. So, Dakulo ng maiwaso ng sakop. No? Kaya, ining substance use and abuse kuya hanggang ngunyan talagang yung manggayon. Kaya, kuy daw kita ngunyan ng mga parents na ba, dahil man yan ngunyan, pandemic, dahil man yan, para, Kaya lang, lalo na sa mga communities na dating araw ka may mga record na mga lugar, very rampante pariparon po ni daw mga akin. And even sa mga amigos kan mga kaakianta. Yes. No? Dapat Sabi nga ni tipid baga, mo. tell me who your friends are. And baka friend ko rin yon. Oo, yung baga. Tell me who yun, so friend kang aki mo, friend mo man. i-friend taman. Maaraman ta kung anong klaseng friend ang igwan sa tuwi ng mga friends kaakian. tayo lahat. Oo. Tell me who your friends are and I will tell you who you are. Correct. Kung ang barkada mo mabuot, malamang sa alamang. Mabuot man kita. Alang kawang porsyento. Na mabuot man kita. Mabuot man ang akin. Birds of the same feathers. Are the same birds. Yeah. Manok na pula, bakuan ugis. Baku ugis. Iyo baga, kayo po hanta po isipon or aramon kung sisi ang mga amigo kan sa tuya ng mga kaakian para maaraman ta kung halimbawa anong klase man ang aki ta. Correct. Kasi matibay ngayon ng mga aki magtago Iba ang ugali sa laog kan harong. Yeah. Iba ang ugali sa luwas. Riparon mo. Oo. Natatulo nga pag nasa arong niya, tultulon. Di nagre-revoke. Oo. No? Pag nasa luwas. Pagabot sa luwas, wala-wala. Iyo baga, igwa kayan. So, dakulaan po na bagay na magriparo po kita, no? Especially sa mga amigos kan sa tuya ng mga kaakian. Sabi mo nga ni baga, Kuya Mike, tama ito. Friends have the same feathers that flock together. are the same birds. Yeah. Iyo po, ha? Bako sana kung pabayaan to sa nasuaki. Maluwas tabi ako. Sige na, maguli ka sa nang arog kaning oras. Naguli man ko ta suaki sa tamang oras na sinabi. Kaso data man aram kung sa'y nagduman. Correct. Diba? Pinabayaan ta naman sana magluwas. Gari man sana bagyan. Ang mga aki ta kuya i-apply ta so kami, maparang kami sa boss niya. Sir, may duman. Locator slip, masain ka. Oo. Anong purpose mo? May itinerary. Anong oras ka mauli? Oo. Mabalik ka pa, dahil na. Ibagata. Very In kaso may mangyari, aram. Yes. Diba? Aram. Detailed dapat ang paaram. Halimbawa, so aki nagpaaram, maduman ako sa barkada ko, so aki baga ni Kuya Mike. Mano ka mo duman? O at least, halimbawa alas 7 pa or alas 8 ng banggi, di pa naguli, aram kan magurang kung sisay ang ikokontak. Pwede maapudan, pwede maapod. Maaraman lamang. Pwede nang maaraman kung maaalarma ka na o dai pa. Diba? Dakula na dakula na paagi yan para sa mga magurang ta. Kay puhanan talaga yan, Kuya Mike. Na maisihan ta, maaraman ta kung sa'y nagduduman ng mga kakiyan ta. And then, kung sisayan, mga barkada ka yan. Correct. Yan Ano yan? Yan ang sa tong pangtulo na Pantulo. So, ano sa pang-apat? Pan-apat. Ang pang-apat kuya yun na ining so social problems, so dating and relationship. Yan. Aramta na mga kaakian ta po mga tugang pag-abot na kay adolescents diyan na diyan so crush. Diba? Nagkakaigwa na kikras. Correct. Nai-inlove na po yan. So, data sabi kan mga psychologists, data na pagbawalan. Kundi, giyahan ta. Sabi kang texter ta kuya ang uso dangon niya na masamang ugali ay may nag-uuro ng mga magurang, bigla na sa namin na-interrupt, magtaram over
running sa pinag-usapan ng magulang. So ito kasubago Oo. So day nag-ano, so Oo. parang wala lang na nakita. Parang wala lang at parang walang nakitang nag-uusap. Tapos uni sa Roman, sabi ni 8811, Kuyas, maski po mga dalaginding na kami, pirmi pa kami nagkarigo sa boulevard, atab, sabay na po ang routine ng tropang lapanak sa daga. Tropang lapanak. Tropang lapanak. Tapos si Kuya Rumi, nakarumdum si Kuya Rumi na ba? Ito nga na kapitbahay namin, ang pabango Kuya Mike, down eh. Sa mga physical na pagbabago. Yun na ito sa pambago na nindang. So Sabado na ito tiglalaag. Oo. So pang-apat is Ang pang-apat, ito na ito, so dating and relationship. dating and relationship. Oo. Paano tadaw gigiyahan, Kuya Mike? Kaso hapon may nakoron akong estudyante na nagduman sa school, may big subit sa sarong subject teacher. Nyako, kumusta na nyako, maray man niya sir. Ika nga sir, kumusta? Nyako, maray man. Sabi nang gad ka sarong teacher man na tanamati, yaram kami sa sarong kumusta nga, garing may piday kaya na ngayon. Sabi man nga, iyo, nag-amin man, sabi, iyo nga. Garing nga, pero nga ka mo nagde-date. Sabi niya, media-media man sa nangyari. Dinamati ko tao, kaurang, Nyako, anong gusto ko ka media-media? Ang gusto niya para si na media-media man sana. Sa social media. Media-media. So, pag-unabi ko, nag-urulo kami ka, boss. Okay, Nyako, aram Nyako ni mama mo na, may piday ka na. Demon yes. Ayan sana. Iyan sana. Okay, ining dating and relationship, mga parents, baka dahil aram. May nagmimedya-medya na pala. Baka suaki nito nagkauron ni. May piday na pala. Sabi. Alangan niya ako. Dahil mo pala niya ako aram. Dapat niya ako nini. Aram ka ni. Bata babae ka ba ganyan? Oo. Sina sa media-media. Iyo talaga ngunyan Kuya Mike, ngunyan ang trend, no? Since na daing face to face, maski sa pagpiday, nasa virtual relationship ang igwa. Media-media. Tapos ang kuya yako, pirang na kamo, pirang bulan. Sir, 2 years na. Pagpun kan lockdown. Pagpun kan pag-restrict nailing mo na magayan. Pero nata daw minsan dahil natataram kan mga kaakian sa parents ninda. No? So baka grabe man minarya ka ang parents. Day ko nga ka maaraman, magpiday-piday ka nga. Ang adolescent baga kuya, parte iyan ka mga pagbabago. Nata, kita baga. Diyan man baga kita nagpuon. Iyo baga. So attraction sa opposite sex. Diyan mawawara. Nagpupuon nga na yan, kung ay ba nga grade 6. Paghanga iyan na kigapon. Mga araw kaan. Kang aki pa, tigpa para kararawan sa mga aki na, oy ngaya may crush na ngaya iyan, yududoy ngaya, may crush na ngaya iyan. Magayon ito na open ang communication nito sa bagay na araw kaan mga parents. Tanganing, di ka mo mabigla. Yes. Araw ka ito nakaw. Nag-urolo ka ta, pag unami, kung ano na ito, nag-media-media. Paano ta magiya? Takot ako kuya, pagtarik ka, araw ka ni ha, kusugan mo niya ako ang buot mo na, paisihon mo si parent mo na. May piday-piday ka na. Pero medya-medya man sa nangan. Iba kaya sudating baka pakataram niya. Pag mo kung bako tunay. Medya-medya. But anyway. Social media sa natin. Yes. But anyway, sa sa part naman ng mga magurang, maging open kita dyan sa mga kaakian. Kasi, paano tas hindi magigayahan kung kita daing aram? Correct. Diba? Data aram na nagpipiday-piday na palan sa mga akita. Tapos kita, din pagkaisi, paano ta magiyahan pag-abot sa pagpiday-piday? Iyo baga. Diba? Day man day ka aware sa nangyayari sa akin mo. Day mo mapapasunod. Yes. No? And then, baka tugot mo sa nakita kitugot na magluwas o aki ito palan, so piday pala ng kaibanan. Yes. Kumaga, nagpaaram, may kami, may group project. Group project. Ito palang tandem. Taro ka to, ito, yung nag-submit kay gari output, so ang paaram ka to, siyempre. Submit. Ma-submit. Kaya
kinuha ko na itong pagkakataon, kuya, na nagloso pagiging kong magurang na, araw ka ni, baad kung pag-ali mo rin sa school, kung pasain pa. Diretso na sa harong. Danya ko, pag bata, dahil man isip pa kang parent. Yung mga, Mas maray araw ka na, may mga... nag-uuna sa parents na pasiryaon sa eskwelahan so aki. Yes. Diba? So, yan na. Maski medya-medya. Mamonitor ta. Monitor. Mas maging open kita sa mga Reparo. magulang. Reparohon. Basta ang keyword pa may, reparo. Reparo. Dahil pagpabayaan ng aki. Yan. May panglima pa kita. Last but not the least. Yun yung pigapod ko na sexual orientation. Sexual orientation. Anong Ang gustong ipapigapod- sabihin kan, Kuya Man? Ang ipapigapod din yung sexual preference. Ang baga, kitang kitang na-attract sa Sa babae. nagagum kita opposite sa babae ang naagum ta. Ang Oo. apod sa tuya, heterosexual. Oo. Igwa man so na-attract sa kaparehas niya lalaki o kaparehas niya babae, ang apod ka to baga homosexual. Igwa man ki mga na-attract sa parehas, attracted sa lalaki, attracted sa Babae. Bisexual. Ngunyan, Wara ki unisex. anta? Wara ki ni unisexual. Pareho na sa kang bisexual. Ano? Take ko ito araw. Ayan yang rilo yang yan. Bisexual nga yan na rilo. Natanga yung bisexual. Pwede nga yan sa lalaki. Pwede nga yan sa babae. Bisexual nga yung rilo mo. Unisexual. Pag-apply yun sa mga tao. Oo, sa mga Bisexual. tao. Kumbaga, ngunyan, ang mga akita, may mga gawi yan na baka nagdududa ka mo. Ang aki ko, gari, lalaki nga so aki. Pero gari may pitik. May pitik. Gari nga, lawas na lalaki. Pero nga, Pusong babae. oo, parang, nakakulong sa katawan ng lalaki ang isang babae. Reparo po nindo. Ngunyan, kung ang parent open man sa mga arog kaiyan, igigiya manggalayaw nindo siya. Pero kung bako ka, halimbawa, kamo so ama, aki paswaki nindo, maya nindong makureheran ito, tabo mo. Kadakaran mga sa kultura, tabo man ki, maya nindo straight. Oo. Sabi kang mga psychologists, kung ang aki mo ngayon mo maging straight na lalaki, dapat more time mo sa ama. Kung sa babae man, naili mo may pagkakaiba man sa iro, may more time man sa ina. May lagabugay ang iro ka niya. Birilugon nga iro ka niya. Tapos, di pagparakarawan, na pag may nariparo ka, mo na. Oy, ngaya. Taga rin na, natitrigger, na-encourage lugod sa akin. Nabuboost lugod ito. Tapos, sa mga sports, sabi ta nga, ikang inot na mga previous sa mga panglalaking sports, kung sa lalaki, haro kang basketball, yung parang yan, bawal baga. Oo. Boxing. Pero ang volleyball, duda na ako sa volleyball. Nakulo na akong midbit. Pero Soccer. Football. Arog ka yan. Ano? Tapos, dahil magpararegalo na makaka-contribute, arog yan ka, aki pa so, piga lalaki, piga bado-badoan, tamo ya, aki babae, piga bado-badoan na. Oo. Ayan. Pag may nailing po kamo kaya ng mga pagbabago sa ero na sa Gusto tang i-correct. Oo, maya mo pang i-correct. So, that's ang apot kayo, arin, ngunyan, ura mismo, puunan mo na kung maya mo i-correct. May sarong doktor kaming speaker ka to sa seminar na nakukorek pa man talaga kuya bako man talaga yan. Kumbaga, bako yan hali sa, sabi sa bako hali sa genes. Na-adapt talaga yan kuya sa environment. Bako na nakukuha sa mga lugar, sa mga kairiba, sa mga nakakasalamuha niya sa sa pagbuhay-buhay niya. Kaya araw kaya. So, dahil pagdagitan, ang pagreparo, dahil pagsabayang kidagi. Garo yan, so, kung saan mo nga gustong pabuluson sa tubig, duman kita magibuki kali-kali. Correct. No? Kang inot, ang ibabaga, tigukulog. Oo. Hindi kita magibukaan. Sala yan na, gari, mapapado. So, dagit lugod kaya, baka mag-rebuild, di ba? So, abo mo lugod, gigibog-gibog kaya. Abo mo nga ka niya. Oy, masisid niya ako. Ay, shock ko. Ako nga ay isang sirena. Ito pala dagit sa ama. Anyway, minsan kung dahil na naayos, no,
dahil na nag-aayon sa kagustuhan ka mga magurang, sabi ka, di ba pabayaan na da? Hindi ako personally bilang magurang, hindi ako pagpabayaan. Dahil Kung ba, yun na- kung yun na talaga siya. nasa 25 na edad. Kaya kung yun na talaga siya, ang paggiya, yaon manggilig Yaon magraray. Kung pagkatataraman mo, so, mga gawi na sala, na dahil niya man dapat gibo. Parang dumperme. Yes. Oo. O yan na. Mga tugang, mga dapat niya tong riparuhon sa satuya ng mga kaakian. Yes. Especially pag yaon na sa transition kang pagiging sarong teenager. Correct. No? Pagiging sarong teenager. Tadyan sana- talaga nagluluwas talaga. Oo, sana nakairas kita maski diit na na mga impormasyon na makakatabang sa pagreparo kan sa itong mga kaakian. Basta na paglingawan na ang pagreparo may pagkamoon. Yes. Bako dagit. Riparuhon tapos kakastiguhon. Hey, bako na po ito effective ngunyan kasi dakulo na ang babalingan, dakulo na ang kikilingan kan sa tuya ng mga kaakian. Correct. Dakulo na ang pwedeng sumbungan Yes. kan sa tuya ng mga kaakian. No? Pero baka darong ka sa barangay. Oo. Blinater ka kang aki. Oo. Sige, paano kayan? Sa Sabado naman. Sa Sabado, day maghilingan sa Sabado. Next Saturday. Next Saturday naman kita mga tugang. Sa lado technical, Kuya Ronald Baldo and then Alden Richards dyan sa IT department. No? Hindi po si Kuya A. And si Kuya Mike. Nagpapaabot sa inyo boss na ang pamilyang Borogkos harayo sa pagtios. Salamat. Nung nadangog ang programang Usapang Pamilya, abangan liwat sa aga. Salamat. Maggie